Tab tom npaj ua dab tsi? Pais na, pais nram tsib rau na. Nce tsheb me es ces pais rau nram tsib rau. Ces mus nrad ces ua dab tsi tag kis yuav mus ua si lawm puag pem ub lawm, Ntxawm Du thiab Meskas nkawd na na. Peb ces lawv mus lawm lauj. Now we're cruising. Peb xa mus nram tsib rau, peb xa tsheb mus pua, peb xa tsheb mus es xwb. They change water to drink. There's a lot of dust I'm going to there, so I don't know. What? Say, she got water to drink? Yeah, all the way here. Oh my God. Yeah, she's. Lub zos no yog lub zos Kiu Xeem Mib Tshiab na, lub lawv tsiv saum roob saud los nyob no ne. Thaum ntau lawv muab hu ua zos Npab Maij los yog zos Tshiab no, tab sis mas lub npe tiag yog Kiu Xeem Mib no ne. Npab Maij saib nej nyuam ntso li los. No yuav taj laj ntawd peb tuaj, ntawd peb yuav paub noj noj. Ntawm no ntxhuav lawm, ntxhuav thiab txiv zeb nyob no xwb. Ntxhuav nyob no xwb. No yog qhov neeb lawm xwb. Peb pais, peb xav pais lawm, xav mus caij nkoj ces paub xyov wb Mister Khawb puas los lawm. Wb mus ua si los xyov tij laug xyov Mister Khawb puas los. Got a phone call. Gonna take this. Take it. Good morning. Here we are. We're taking off to really far away. Very far away. Lawv tuaj xa wb nram nkoj na, lawv xa wb mus ua si, ces dab tsi li nrog wb mus na. Peb sawv daws pais na, ua nkawd luag pais. Peb sawv khub pais. Pem roob nyuj zoo nkauj, nej tawm ua si sab nraud nej thaij duab ntawm puag pem roob nyuj. Las choj, las choj mus Nab Nwj hauv no, las choj thab laj. Tus choj yog mus nqaim tiag yom. Ces lawv txuj kuv ua ntxaus lub tsheb no. Yog, txom nyem ntau tiag. Cov yog nyob sab tim no zov to. No yog thab laj yog. Taj laj tod no qhov thaum ub peb tuaj, tuaj zov, zov los me no thiab yom. Kawg tuaj no li. Kawg tuaj no thiab ntawd. What's your name? How do you spell your name? Bun Li. The whole full name? Yeah. What's the first part? Bo. B O U N. Oh, Bowen. Bun. Bowen Li Vang. L E E. L E E. L E E. And then Vang? Vang. Okay. V A N G. V A N G. V A N G. So B O U N. Hav roob li hav roob xwb. Pham Mooj, roob Pham Mooj. Muaj neeg khiav los nyob tshiab li os. Lub zos Xum Xab Nuv os. Zos dab tsi, zos Hmoob mob ruas, neeg mob ruas yog tso no tas. Mus ua si tom Vaj Vias na. No tuaj txog tom Heem Hawj na, no Heem Hawj yom. Tej no muaj Hmoob nyob thiab ne? Muaj yom? Tsis tshua coob yom? Pizza. Pizza. Let's try some pizza. Pizza. Noo Hais os? Noo Hais no peb yom? What is 40T? I don't know, town maybe. Town Heem Hawj no yom? Txog Vaj Vias na. Txog kiag lub nroog Vaj Vias na. Zoo nkauj hov na, tuaj roob hauv pes sawv tshais ntsheev na. Nram lub tshav tiaj tiaj nram no yog lub qub tshav nyob hoom puag thaum ub na, tam sim no lawv tsis siv lawm tab sis lawv kuj tseem khaws cia saib dab muag thiab. Tshav nyob hoom Vaj Vias yog lub nram no na. Nroog Vaj Vias na. Peb xa cov ntawd noj mov ntawd peb twb ntim su ntawd, yuav me ntsis dej haus thiab. Nroog Vaj Vias yog lub no na. Toj roob hauv pes kuj yog zoo kawg kiag. No nram Pas Thaus Vaj Vias na. Tej zaum haum qhov no no. Tej ntawm no yog taug kev tid los. Xav tias ua ntaij tub na ib yam nkaus cov hau ntaij ntawm thaum mab dam ntawd xwb no. No yog tus choj no peb hla mus tim lawv lub zos Pas Thaus na, lawv tias lawv lub zos Pas Thaus. Lub zos Pas Thaus lub no lawm. Lub zos no zos Pas Thaus na. Kuv coj Ntxawm Du thiab yawg hlob nkawd tuaj ncig ua si. Dab Pis kuj tuaj thiab na. Peb sawv daws kuj tuaj ncig txog lawv lub zos Phav Thaus. Kuj zoo kawg kiag na, lawv nyob xyaw pob zeb pob tsuas, nyob xyaw qhov dej qhov cav xwb tab sis nws kuj yog ib qho zoo kawg kiag na. Lawv ua thob kwj liaj li no los rau sawv daws siv, niam txiv pej xeem siv xwb. Cov me nyuam nas hias mus kawm ntawv los lawv kuj yuav los tau lom zem ntws los coob kawg kiag na. Cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob raws ob sab ntug kev no, lawv kuj yog nyob tau lom zem ntws xwb na. Lawv lub zos Phav Thaus no lawv nyob raws tus qhoo mwam no xwb. Pob tsuas nyob kiag ntawm qaum tsev xwb na. Saib pob zeb pob tsuas xwb, niaj hnub niaj tag kis saib pob zeb pob tsuas dhuav tas li lawm. Pem tej qaum tsev no ces pob zeb pob tsuas nkaus xwb. No yog peb tuaj pais ua si puag tim pob tsuas Thab Cas na, tus choj no choj hla dej pais puag tim Thab Cas na. Dab Pis thiab kuv thiab Ntxawm Du thiab tus yawg hlob no thiab, peb tuaj ua si saum lub pob tsuas Thab Cas saum no na. Nce tus choj no mas ua viav vias cuag li xwb lauj, tsis ua zoo tag mas mus nkaus cov neeg qaum cawv xwb lauj. Yawg hlob mus ces mus ua zoj ua zis xwb. Pob tsuas Thab Cas hla tus dej no kuj yog ib qho chaw zoo tshaj plaws thiab na. Leej twg los yeej txaus siab, leej twg los yeej xav tuaj. Thiab nyob rau hauv lub vaj loog no xob nais yog neeg tawv dawb ntau xwb. Feem ntau yog neeg tawv dawb nkaus xwb, sawv daws tuaj ua si hauv no tsis yog tsawg tsawg, coob tshaj plaws li. Tus tuaj tus mus, tus tuaj tus mus. Peb tseem tuaj xwb ib txhia twb los lawm, ho ib txhia tseem tuaj tas zaj tas zog thiab. Pob tsuas siab tiag tiag li na. Pob zeb thiab pob tsuas nkaus xwb na. Lub zoo li cas los muaj tag. Xyov hnov tias pob tsuas Thab Cas tab sis mas tuaj cas tsis cas li xyov, yeej tsis pom qhov twg li. Lawv kuj cov tuaj muag khoom hauv lub vaj loog no lawv kuj tau zoo muag kawg kiag na. Muag khoom hauv no lawv yeej muag ib nyuag tsiv nqi zog cov sab nraud, vaj loog sab nraud. Cov uas txhim nkuav tav npawv, cov qos liab uas yus liam nyiam nyiam lawm cov no na. Muag qos liab ci, muag ncuav kib, qhob noom txiv tsawb, txiv qaum txiv lws, mav qham nyeg mav qham qus, puas tsav puas yam li. Me mov raj, me txiv qaub txiv lws, lub me no xwb li. Thab mab koj, mab qas ntawd qhov xwb au. Loj loj koj ntawd. Pob tsuas zoo nkauj tiag tiag li na. Nyob rau hauv lub vaj loog no lawv kuj muaj paj xyoob paj ntoo puas tsav puas yam cog txiv laj txiv xwm yam zoo nkauj lawv yeej cog muaj txhij muaj txhua, muaj txog nroj tsuag muaj ub muaj no. Lawv muaj lab noj khoom ub no thiab na. Khoom noj khoom haus los muaj ho, muaj vaj muaj tse, muaj ub muaj no, lawv kuj muaj neeg zov qhov txhia qhov chaw. Tuaj txog qhov no yawg hlob kuj hais rau kuv hais tias nws kuj yog ib qho zoo tshaj plaws thiab ntag na. Yam. Lawv muab pas dej yug ntses, muaj txiv qaum txhia laj txhia xwm ntau tsav ntau yam. Coj yawg hlob tuaj ncig zaum no yawg hlob kuj zoo siab tshaj plaws na. Mob siab peb twb tuaj txog lawm, kuv mam coj peb pais saib saib ho zoo li cas. Chaw nyob chaw zaum chaw ua si muaj ntau tsav ntau yam. Hauv no los kuj muaj dej ntws ntshiab si xwb na. Cov dej nyob hauv no ntshiab tshaj cov dej nyob sab nraum qhov txhia qhov chaw na. Cov nyob hauv lub vaj loog hauv no ntshiab tshaj plaws. Dej ntshiab tiag tiag li na. Mister Kurt, speak. Yeah. Speak? Let's see. This is beautiful. I like it. This is very nice. The trees on the big rock. Yeah. And the water down below. Yeah. This is really nice. The rocks behind us, they are something American people would like to climb. Yeah. Peb tseem yuav nce pem saum pob tsuas na, tab sis mas tu siab me me qhov hais tias yuav mus saib chaw zoo nkauj xwb los ho tseem los raug them nyiaj qhov no thiab. Tseem them nyiaj ib leeg 10 phav, tus yawg hlob yog neeg tawv dawb ces nws them 15 phav. Ces peb tseem nce tus ntaiv no pais puag saud na. Nce qhov no mus rau tus ntaiv no mus puag saum no, mam li mus puag saum pob tsuas na. Ib pliag pais kuv mam coj peb pais saib saib ho zoo li cas na. Muaj txog xyoob ntoo loj loj siab siab, lawv kuj cab fais mus puag saum pob tsuas li thiab na. Peb nce tus ntaiv no mus, cia saib yog nce mus li cas os. Thaij duab yom. Hav zoov hav tsuag nas noog quaj nrov xim thiab xwb na. No na, peb tab tom nce mus saum qhov tsua. Nce pais saum pob tsuas na. Siab tiag tiag, cuag nce saum ntuj li lawm. Nce tuaj txog saum no, lub qhov tsua qhov no tod. Yog ntawm no tseem sawv ntawm no. Qhov ko no ces nkag mus qhov tsua lawm. Nkag qhov no hauv ces mus qhov tsua lawm. Kuv mam coj peb pais saib zoo cas na. Sab tiag tiag, sab tiag tiag, nce hauv tuaj txog saum no xwb ces sab sab plaws li lawm. Ua pa tsis nto li. Tub npaum li cas. No smoke. No smoking. No smoking. Yeah. You know this one? No graffiti. There's no graffiti. No graffiti. Yeah. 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 It's not good. Ham kid. Not good. Yeah. Laus. Nkag mus rau qhov tsua na, tsis no. Nkag rau no. Muaj txhua tsav txhua yam na, zoo saib. Tsis hais yam dab tsi lawv kuj tuaj ua tsis muaj tsis txhua rau hauv no lawm. Tais teeb tib si hauv no, yog tsis tais teeb ces yog tsis pom kev na. Yog vim li cas peb tuaj los ho sau pib kim kim no mas lawv tuaj loos peev rau hauv no. Tsis yog tsawg na, lawv tuaj loos peev rau hauv no na. Cov ntaiv puag tim no nej pom tim no thiab cov qhov txhia qhov chaw qhov twg yog ntxim yuav zoo lawv yeej muab kho kho me ntsis me ntsis rau lawm thiab zoo tag siab nrho li. Yog hais tias nej leej twg xav pom no los ho los saib na, los kuv mam coj peb tuaj saib. Tsis ua cas kuv twb pom qab lawm thiab, kuv mam coj peb tuaj saib na. Qhov no ntawm qhov peb nyuam qhuav tuaj txog xwb, yog li peb ho nkag pais lawm hauv saib ho muaj li cas, txhua tsav txhua yam li cas ntxiv na. Tag kis no tsis nco qab xaj, Lub movie es thaij ntshe yuav dab tsi ntev, kuv thaij me ntsis me ntsis rau peb saib xwb. Lam nej lwm zaus yog muaj ua kas mas rov qab thaij dua. Ntau tsav ntau yam tsis yog dog dig na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Lawv yeej ua txoj kev no mus qhov txhia qhov chaw li, yus mus qhov twg los tau tag, mus tau yam yooj yooj yim. Tsuas yog hais tias thaum yus nce tuaj ces sab sab xwb. Muaj ntsis tsaus ntuj na txog hauv no na, yeej pom tsis tshua zoo lawm. Lawv taws teeb fais fab ntsa iab rau ub rau no. Nyob rau hauv qab tsuas no yeej muaj dej ntsuag ntseb mus mus los los li, yeej noo zaws li. Cov txaj pob zeb no zoo nkauj tshaj plaws na. Ntxawm Du yog tus ua ntej tom no na. Ntxawm Du maj saib heev, nrawm nroos maj nrawm nroos ua ntej li na. Yog tias nej xav pom no, nej los kuv mam coj nej tuaj saib. Cov pob tsuas no ces yeej ntau tsav ntau yam, qhov yus ho xav saib los yeej muaj rau yus saib li, txhua txhua tsav txhua yam. Zoo cas heev Ntxawm Du, zoo thiab as? Hais tiag tiag, lub qhov no tsaus nti tod, lub no, lub qhov tsua haib kawg li no, zoo nkauj tiag thiab. Tsis tau pom dua li yom? Nej tsis los nej tsis tau nej. Tsis ua cas, nyias muaj nyias thib. Tas koj thib tiam tshuav kuv thib. No peb qhov nkag kiag hauv qhov tsua tawm los. No ntsia ntsoov li, puag saum qhov tsua, ntsia ntsoov lub nroog Vaj Vias no. No lub nroog Vaj Vias thoob plaws. Tawm qhov tsua los lauj, npaj no peb yuav nqis ntaiv mus lauj. Peb yuav nqis tus ntaiv no mus puag hauv lauj. Saum tej no ces pob tsuas pob tsuas xwb. Bicycle. Bicycle. Peb twb mus saib pob tsuas los lawm na. Saib los lawm, qhov zoo li cas los peb kuj mus pom los lawm. Tsaus heev, thaij laib tsis ntau, thaij laib me ntsis me ntsis rau nej saib xwb. Tab sis peb mus saib los lawm, tas lub pob tsuas Thab Cas tseem tshuav, pob tsuas Phav Thau tseem tshuav ntau ntau lub pob tsuas tuaj tauj pais na, lawv sau ntau lub pob tsuas tab sis peb mus ncig tsis tau txhua, peb nyuam qhuav ncig lub pob tsuas Thab Cas los xwb. Peb rov qab los txog qhov qub pas tag kuv thaij rau peb saib na. Oh, Harley Davidsons. Those are the same people. Peb rov qab los txog qhov chaw nres tsheb na, qhov no yog qhov chaw nres tsheb, sawv daws caij tsheb tuaj ua si nres qhov no tag nrho mam li mus tim pob tsuas Thab Cas na. Hnub no peb tawm Vaj Vias mus rau pem Xeev Khuam na, hnub no na, tawm lub nroog Vaj Vias mus. Pob tsuas Phav Thau yom? No Phav Thau, zos Phav Thau tim no yom? Pob tsuas Phav Thau, Phav Thau Vaj Vias. Zoo nkauj kawg, yog roob, roob, roob. Zos Phav Thau no nrad. Hnub no peb mus pem Xeev Khuam na. Go. Go get 'em. Caum tau. Muaj maj kiab lawm, cov hab muaj maj kiab rau ntug kev lawm. Yog no peb tuaj ze zuj zus rau pem kas xim no lawm, peb twb mus yuav txog lawm, tshuav tsis deb lawm xwb. Tab sis kev phem heev, yeej tsis paub xav yuav pais li na. Puas yeem yog ib txoj kev loj tshaj plaws hauv teb chaws Nplog, twb tsis npaum nej cov kev uas nkag hauv nej tej zos lawm. Nej cov kev uas nej mus txhom ntses mus tua nas tua noog puag tom tej hav zoov ntshe tseem zoo tshaj txoj no lawm. Peb tuaj mas qeeb tshaj plaws. Tuaj tuaj ib pliag muaj ib nyuag lub zos, tuaj tuaj ib pliag muaj ib lub zos. Nyob puag pem tej ces kaum dej ces kaum hav li no xwb. Tab sis yog co na, cov no yog zos co nkaus xwb na, lawv tuaj nyob ua maj kiab muag na. Maj kiab na. Toj roob hauv pes, zoo kawg kiag, muaj paj iab nra paug rau ub rau no xwb. Cov daj vog no yog paj iab, paj iab toj siab yog cov paj daj daj no na. Txog Kas Xim na. Txog hauv nroog Kas Xim, lub moos Kas Xim, nroog Kas Xim zoo li no na. Nroog Kas Xim. Tuaj nram Vaj Vias tuaj ces tuaj rau pem Kas Xim no na. Yog pem no no ho, pem no na. Pem no ces siab zog ne, koj pais qhov no pem ces no no pais os. Pob tsuas Pham Caub na. Ob sab ntug kev no ces muaj cov paj iab nras no ces ntau tshaj plaws na, paj iab nras paj iab toj siab no na. Hmoob nyob ua sab ua sua rau ob sab ntug kev no xwb na. Nyob rau lub zos no yog lub zos Pham Caub, nyob rau ob sab ntug kev no lawv kuj nyob tau lom zem kawg kiag, muaj toj roob hauv pes. Txog Pham Caub na, lub zos Pham Caub no na, Hmoob los nyob, Nplog los nyob, Pov Thawj los nyob na, zos Pham Caub no lawv kuj phav thab nas tau ntau tsav ntau yam lawm, thiab lawv nyob ze ze toj roob hauv pes. Poob nthav nram qab zog ces yog toj roob hauv pes pob tsuas xwb na. Nyob tau kho siab tshaj plaws, dai siab tshaj plaws na. Lub zos Pham Caub yog lub no na. Zos Pham Caub. Hmoob thiab co tej liaj tej teb nyob rau Pham Caub na. Lawv kuj ua liaj ua teb ib yam li Hmoob thiab ne, co na. Yas pha las los muaj ntau ua yam li pem peb zos tsib rau thiab na, lawv kuj ua yas pha las, kuj ua liaj ua teb puag tim tej ces kuv roob ces kuv hav no thiab na. Ha, ya, toj roob hauv pes ntau tiag tiag ne, tab sis plooj plooj na, ob hnub no ua ib oo mus muas heev tsis zoo saib pes tsawg lam, lam saib. Nyob pem qaum zos Pham Caub thaij rov qab rau nram zos na. Tej pob zeb pob tsuas no los nyob tim tej qab zeb qab tsua tim tej no los yog Hmoob Pham Caub lawv chaw ua noj ua haus nkaus nkaus xwb. Lawv ua tej thaj teb rau puag tim tej taw toj taw tsua tim tej no li lawm. Pob tsuas nyob saud xwb los lawv ua teb kiag hauv xwb, lawv yeej tsis ntshai li, ua teb tau yam kho siab zim. Tab sis mas ho zoo ib qho tsis zoo ib qho. Toj roob hauv pes kho siab dhau lawm ua rau niam txiv pej xeem Hmoob, tej me tub me nyuam, tej me tub me ntxhais lawv nyiam nyiam tuaj mus ua si pob tsuas li no. Tus poob pob tsuas tuag los muaj, ho tus es kho kho siab tuaj mus noj tshuaj tuag los muaj na, cov noj tshuaj kheeb hom noj tshuaj mus tuag tim tej pob tsuas no muaj coob leej na. Pom plooj, nyiam tias nws ua ib oo na. Pob tsuas haiv kawg kiag na. Qhov no peb los nres ntawm kev no thaij duab. Peb txog hauv lub nroog Phu Khun lawm na. Nroog Phu Khun txoj kev no txoj kev pais puag tom Luam Phab Npas na. Tab sis peb tsis pais Luam Phab Npas, peb pais rau pem Xeev xwb, pem Xeev Khuam xwb. Kev tuaj puag nram Vaj Vias Kas Xim tuaj tshuam rau Phu Khun qhov no na. Xam Nyej Phu Khun nyob qhov no na, lub moos Phu Khun nyob tab laj Phu Khun nyob kiag qhov no. Kev tshuam no na. Lub no, peb mam li. Diav, diav. Kev pem Luam Phab Npas yog tom no. Sab tom no pem Luam Phab Npas. Sab tom no pem Xeev Khuam lawm. Peb tuaj ib hnub tas li no lawm sab lawm. Peb ho los nrhiav chaw noj khoom hauv no. Pais tom Xeev qhov no. Qhov no mus Luam Phab Npas, qhov no mus Luam Phab Npas. Tso qhov no noj qhov piaj na, noj qhov piaj ib leeg tag qhov piaj rau peb mam li pais toj. Hello. Nyob zoo, peb tseem noj mov. Noj su, tseem mus tom Xeev Khuam, tseem txog noj mov no. Txog kev ncaim mus Xeev Khuam, kev ncaim mus Luam Phab Npas, peb tseem noj mov no. Tshaib plab no. Drinking beer. Say something. Drinking beer at 6 in the morning. Yeah. And Lao beer, best in the world, best in Laos. Not in the world, but in Laos. In Laos, yeah. Zos Hmoob xwb na tej no na. Hmoob nyob xyaw puab thawj, nyob ua kwv ua tij nrog mab nrog suav nrog puab thawj pais li lawm xwb na. Dhau Phu Khu tuaj na pem no. Puag tim cov roob tim no ces roob hav roob ua liaj ua teb nkaus thiab xwb tab sis mas ib pliag peb tseem mus tid thiab. Txoj kev ntawd lem peb puag tim cov roob tid lawm. Moos Phu Khu na, peb tuaj txog saum roob Suam Yaj moos Phu Khu na. Peb tuaj txog saum no kuj yog 9 hlis lug xwb, qhov txhia qhov chaw kuj yog zoo tshaj plaws. Lawv kuj yog txawj ua chaw rau peb ua si tshaj plaws thiab na. Chaw lawv ua qhov chaw no sawv daws tuaj nres tsheb, sawv daws saib toj roob hauv pes. Ua tib lub caj qaum roob yuag yuag no rau peb nres no xwb na, ob sab npleem tag nrho lawm. Kawg tom no, peb tuaj puag tim txoj kev puag tim no tuaj na. Kuv mam li muab peb mus saib. Peb tuaj puag tim txoj kev puag tim no, ces peb mam li tuaj raws li no rau puag pem hauv hav, mus deb tshaj plaws puag pem hauv hav lawm na. Peb pais puag pem peb mam ho rov qab lem pem los ntawm no xwb, ces ho rov qab los ntawd los qhov no xwb. toj roob hauv pes, ua rooj ua hav ntxhab tshaj plaws los muaj peev xwm tsoo kev tuaj mus ncig, ntoj ncig mus saib ua si li lawm. Kuv ho mam coj peb pais saib puag saum lub tsev saum no saib puas muaj dab tsi na. Tsev chaw ua si, chaw thoob thiaj ua si. Npaum li no los peb Hmoob muaj peev xwm tho mus ua liaj ua teb rau puag tim tej caj kaum roob caj kaum hav hauv no. Nyob qhov no ntsia rau hauv ces ib ncua muag rau puag nrad lawm xwb, tab sis peb muaj peev xwm, peb Hmoob muaj peev xwm mus ua teb rau puag nram tej nrad li na. Puag tim tej no los yeej yog teb Hmoob nkaus xwb. Teb Hmoob li teb Hmoob rau puag tim tej toj roob hauv pes no xwb xwb. Kuv ho coj peb pais saib saum no saib zoo cas na. Lawv cog paj cog ub cog no rau sab no kuj zoo nkauj kawg kiag. Lawv ua tsev muag khoom, ua tsev noj khoom, tsev noj tsev haus, tsev nyob tsev pw ua si qhov no. Neeg txawv teb chaws kuj nyiam tuaj tshaj plaws, qhov no yog neeg txawv teb chaws nkaus xwb na. Hauv no nws yog ib lub tsev noj, ib lub lab a has loj tshaj plaws, neeg txawv teb chaws nyiam heev. Sawv daws tuaj ua si qhov no kuj tsis yog tsawg tsawg, coob tshaj plaws. Tus ho thaij duab mus rau sab twg los muaj tas. Peb tuaj puag nram no tuaj na. Peb tuaj puag nram no tuaj, peb tuaj lem no rau puag pem hauv hav no xwb na. Ob hnub no muaj iab oo heev tsis pom zoo lawm. Cov rooj cov tog uas lawv ua chaw ua si qhov no nws tsis yog pob zeb, nws yog ntoo xov xov. Lawv muab ntoo lawv kaw ua txiag loj loj coj los ua ntoo ua chaw zaum. Tej no los yeej yog ntoo tag nrho. Chaw zaum, chaw noj, chaw nyob, chaw zaum, chaw thaij duab, nyuam cua ua si. Lub tsev no yog ntoo xov xov, vov los yog ntoo, xov los yog ntoo, cov qhab saum no los yog ntoo du lug na. Nej xav pom no los teb chaws Nplog no kuv mam coj nej pais saib. Cov tuaj ua si hauv no ces tsis muaj neeg Nplog li, yeej muaj neeg txawv teb chaws nkaus xwb. Tej no los yog rooj ntoo tag nrho xwb. Lawv tseem txua, muab ntoo txua ua tau ib tug pog rog nyob rau ntawm no xwb. Tus no tus pog rog na. Tus pog rog lawv ua tau txaus luag sab plaws li na. Ntxhais Dub thiab yawg hlob Meskas thiab uas dab pis na. Peb plaub leeg no tuaj xwb. Hi. Hello. Hello. Picture your butt. Okay. Ntxhais Dub, hais na, los tuaj txog tej no puas lom zem thiab puas zoo saib li cas thiab? Txog qhov no mas kho siab tiag, zoo nkauj tiag tiag no. Txoj kev no tuaj, tuaj nkaus no txoj kev no haib tiag. Ua tib lub pob tw roob, lub roob peb nyob no mas ua tib lub pob tw roob ne uas yus zaum es yus lub hauv caug xwb na. Es nyob saum qhov hauv caug. Koj txog no mas koj tso kiag saum roob no koj ntsia pem tim tej mas zoo nkauj tiag. Pom tej pob zeb pob tsuas qhov twg los pom tag nrho. Qhov no ces zoo nkauj tshaj plaws li qhov no. Peb tuaj puag tim tuaj ne, tuaj puag tim lub pob tsuas, peb tuaj puag tim tuaj rau ntawm taw tsua na. Pas tas kuv twb rub tas lawm. Daim no kuv tsuas coj nej los saib txog ntawm puag khoo no xwb. Ho mus saib rau daim tom ntej no peb yuav mus ua si rau sab tom Xiav Khuam tod seb ho lom zem npaum cas.